Nabon un jingkah pha, tunia iga kihoulim khom diu chu ahile, Uripok Apunba Lup in Paolenlal chungthu ga seina hi, hiche pen hin, video hin vet uva hin ledoh ding uvin tin, ipi asei ham, ahiloule amapa chun ipi asei ham ti chu ihet nom soh kei ding uva, adehset a Manipur a umlou hon ahet nom ding, Manipur a um hon ahet nom dehset ding chu, chu chungchang chu kahin sei ding ahin tin, hichun abul a pat a top chan a neina vetpi ding uvin kitem in, chuban le subscribe nailou hon lungset tah in subscribe pi ding uvin kitem uve. Ahijongle ipi chu le video hi tun ana veu tin ana ledoh khom u te o. Paolenlal Haokip ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯍꯨꯝ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝ, ꯑꯗꯨꯁꯨ IDP ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯥꯔꯒ ꯏꯟꯗꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯁꯦ, ꯁꯤꯕꯨ ꯖꯁꯇꯤꯐꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯃꯥꯔ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯔꯤꯇꯥꯂꯤꯌꯦꯁꯟꯅꯦꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯁꯃꯥꯖꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯏꯂꯦꯛꯇꯦꯠ MLA ꯁꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯁꯣꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯎꯂꯦꯟꯂꯥꯜ ꯍꯥꯎꯀꯤꯞꯇꯪ ꯅꯠꯇꯕ, LM ꯈꯥꯎꯇꯦꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ CRPFꯅ ꯀꯥꯞꯄꯗ ꯁꯣꯐꯤꯁꯇꯤꯀꯦꯇꯦꯠ ꯋꯦꯄꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯎꯐꯤꯅ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯑꯣꯅꯔ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯦ, ꯏꯂꯦꯛꯇꯦꯠ MLAꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯁꯤꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯦꯛꯇꯣ ꯇꯧꯕꯅꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯎꯂꯦꯟꯂꯥꯜ ꯍꯥꯎꯀꯤꯞꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯚꯤꯗꯦꯟꯁ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ, ꯅꯦꯠꯇ, ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ FIR ꯄꯥꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ MLA ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯝꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯂꯦꯟꯖ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯔꯤꯄꯣꯛ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯂꯨꯞꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯆꯝ ꯇꯔꯨꯛ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯜꯄ꯭ꯔꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯐꯥꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯖꯁꯇꯤꯁ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯔꯤꯛ 3ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤꯒꯤ CHO, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯀꯤ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯁꯤꯕꯨ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁ CHO ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯕꯨꯛ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯔꯤꯄꯣꯛ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯂꯨꯞꯀꯤ ꯗꯤꯃꯥꯟꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯔꯤꯑꯐꯥꯔꯝ ꯇꯧꯖꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯜꯄ꯭ꯔꯤꯠꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯕꯁꯦ, ꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯈꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯤꯂꯦ ꯍꯪꯒꯔ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯪꯉꯒꯁꯨ ꯎꯔꯤꯄꯣꯛ ꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯜꯄ꯭ꯔꯤꯠꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯕꯨꯛ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎꯗꯤ꯫ Chulai a Meitei pan ga seina hi na, Paolenlal ga pha pon ahi, imacha dang hipon, tuchung Jiribam a numei le, numei chapang mi gup akimatna chungchang a hi Uripok Apunba Lup min demna sangtah anei u hin na, chi anei u hi ipi ham tile, Paolenlal hin umdan hi MLA pau hin thu hi direct direct a hi Karan Thapar toh ana kihou a chu ana sei chu Meitei hon apohnat u hin na, chi jeh a hi amahon demna sangtah anei u hin. Chuban le internet ho hi, internet ho a jong video lim ho chong chu um soh kei in, evidence hi um soh kei in. Chong hi ikhat bol a, ama hi FIR bol khum ding ti hin na, MLA pau Paolenlal hi. Ajeh chu ga kisei ma le, MLA pau hi ama hi mi hangsan chuban le mi thudih hi in na. Thu hi ahi dildol bang tah sei jeh a hi Meitei hon angainom lou, tuchunga Jiribam a kithana i sopinu kihal chu na. Chu pen chu asei hin, chu pen chu asei na hi, Meitei hon ana ngainom lou hi, chi jeh a hi amahon FIR bol khum ding tiu hi na. Chuban le tua LM Khaute ama hin tuchunga Jiribam a mi 10 CRPF ten akap li a man langa hin jana sangtah ana pe chu, Meitei ten hita sei kit uvin na. MLA khat hi a aman, Manipur Constitution ahilou le Manipur hi ama noisena thil kibol hi tia hi angoh kit u hin na. Chi jeh a amaho loi hi gangthei chena hi FIR bol khum ding tiu hin. Chuban le asei kit na hin ipi Manipur noise uvin, chuban le anop nom in thil bol uve ti jeh a amaho hin FIR bol khum ding tiu hin. Chuban le asei kit na hin Paolenlal jong hi Meitei ho, ahilou le Manipur, Meitei hon thil abol na, ama kigol lutna di lampi aumpoi, ama kikumna di lampi aumpoi, chi ho ama kiboipi ngai poi, tia hi amaho hin asei u hin na. Chuban le amaho hin ahithei le chi tua akiphin nau hin na. Akiphin nau chi, nei bolpi ti ko asei, thu le la nei suhchetpi ti ko asei uva hi, an ngol touna hi asot di, achom di vang kahepouve. Chi thu hi akicheh toh kasei a katou diu hin, Chi thu hi akiche lou ahile keiho hi kangah deh lou hita kachepi jing ding uve ati uvin na. Amaho hin ga kisei mai le tuchung gal le tol a athi ho ahilou le, athi ho hi amaho hin hoitah hi chilai Meitei ten asei kit na hi na. Kuki ho group chom chom aum uvin, CSO aum uvin, thingnoi mi aum uvin. Chuho jouse hi government hi tave ta ahilou le state government toh amaho terrorist hi tia phondohna anei toh kasei uva hi mipi ho Uripok apun ba Meitei hon adei uvin na, Kuki CSO hi tave ta ahilou le, society jat jat kihal ahilou le, thingnoi mi tave ta, chu hi amahon kuk di diu tua, athunei nau ahilou le, ahi khat nau hi lah mang peh ding, imacha bol thei lou a koi ding. Chi hi akikoi lou a le keiho hi toumun kiphinna hi kanei jing jing diu hi tia asei hin na. Ga kisei mai le, chi hi eiho hi tua eiho mi kitha ho eiho hin. Tuchan a hin jan hi adung a chun video khat ka upload tan na. X a dom lut ute ahilou le kithukhom ding khat bolkhom ute. Meitei ho hi galmi ho vetton tah um tau hin na. Thil abol uva le kiche chet chet na bol eiho vang. Imacha ibol doh pouve ti pong kate. Hijongle amaho bol tabang hin, amaho pang tabang hin, pang jou pouve thengten kisei le. Tua pat a hin amaho sang in jong kal khat in masa go tiuvin, ibol tohna lam jouse in hatho in kithukhom ute ti chu achaina dinga kasei nom in na, kasei khel, kasei val, kasei lhinglel jong tampi um ding hin. Chu chu nei ngaidam un lang, kasei lhinglel um a le nei ngaidam ding, video kasei khel um a nei ngaidam un lang, hichan chun tunia ding video kakap thei chu hitin, ahijongle nabon un nadamsel un lang, naumna chen Pathen in umpi jing tauhen.